kauban. Buang ako. Panulayo pagit ina sa patag. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ari ko ni Bel sa pag-interview sa una nga palatyon sa kalalangan sa injeksyon. Allah! Ay, ito! Sinungalan mo? Si Kulas. Kulas! Nga din patay mong napatay! Wala kuya sa ngandong nga patyon siya. Kuan lang eh. Mistaken identity. About mistaken identity. Abi, sugid ang tanan niya natabo sa aton nga mga listener. About listener. Isa sadto kagabi. Madulom kagubog ako sadto. Kay balo ka naman kunubog. Wala makaibalo sang imo ginabuhat. Amugid. Isang hinalay lang may nag-agi nga babae sa ako natubang. Kinrape ko siya. Ula. Di nga din patay mo siya matapos mo siya nga luguso now. Agi gali siya. Kung agi gali patyon. Kala ko nga bisan anon ko. Hindi ko gihapon makalusot. Gali. Sa ginapatubang ko siya. Sige manggihapon ng yatuwad. Daw aswang siya. Gali kay agi ang animal. Sa kaki ko, ginpatay ko siya. Amo na! Kay daw sungak ka sa babae. Tanawa na! Ikaw kung taning mang injeksyon. Karon, ikaw ang injeksyonan sa ilo hasta mapatay. Mamay mo! Di daw. Breaker! Gogo! Instruction is a base! Bugoy! Balik tayo sa studio! Roger Base! Ingkantado mo ko! Yamanda! Ginpapuli naman siya. Brum, brum. Bawa, kay na pangako libot-libot. Apang wala ko makapick up sa hero ba? Brum. Uy, nano na? May babae sa igat sing dalan? Kag nagakayo siya sa lakyan? Kung hindi ako magsala, naaberyan asya mo? Kagkagwapa klase babae.
laba buhok, aber, yadi pa ni, buligan ko siya bala. Broom screech! Manaog ako diri sa taxi ko. Buligan ko siya. Palapitan ko siya. Miss, nanong salakyan mo? Nabriya ako. Kag nabudlayan ako magkayo sini. Ay, makahibalo ko magkayos na. Matuod? Abi bala, kay uhon kong salakyan mo. Bow, jackpot. Oh, ara na. Tapos na, miss. Sa pangamot lang na ya. Ay, wow! Maayo kagaling nga mekaniko. Kagkagwapo pa sa imo. Thanks. Opo. Ay, gali. Ako si Nelson. Ikaw? Shh! Hinaya lang ang tingog mo. Basi kung makibot ka ron ng bana ko nga nagakatulog sa likod sang salakyan. Ha? May bana ka nagle? Nga, ikaw nagkayo sa salakyan mo? Nagkulukay lang ako Kay suno sa bana ko. Wala labot nga makapahuway siya. Libre pa kami sa mekaniko. Ano? Amiga nga si Corina, oh. Long time no see. Oy, nga ari ka man? Kay balo ka cha-cha. Nagkari ako diri para nga agdahong ka sa party. Party? Kamo lalaki? Natural damo Party mo. Kag pulos pa mga gwapo. Wow! Inayang gusto ko nga, amiga. Bisan wala pagkaon basta may lalaki lang. Oh! Ate ko na mo sina. Hulaton ko ikaw dito sa balay, ha? Okay maabot gid ako day. Kadamo na sang bisita ko, ho? Kagabuot sa ila. Wala gid nagagahod. Amula niya nga party ang malinong. Di na to si Cha-Cha man? Kadugay sa iya, haw? Wala sa may magulang! Hold up na! Oh! O hindi! Lalaki? Kag nagataya siya sang iya nga pusil sa amon, ho? Ang
Action! Hala! Ang mga babae kag lalaki, mag-uba sang bayo! Ano? Mauba kami bayo? Nagsiling ko nga masukso ka bayo, haw? Hala! Uba! Uba na bayo! Oo, mauba ko. Uy, uba na kamuta. Pati panty kag bra! Uba, ha? Kag ang mga lalaki, mag-uba man brief! Sir, pwede ba nga ibilin ko lang ang ako niya nga brep? Nga haw, potyong ka? Hindi sila. Kuna mo, ubahan ang brief mo! Karon malupok ng ulo mo! Ate Kwan, ate ho, sir, sir. Ara na sir, nakauban ako. Di man! Gaya ko kung hindi ka mag-uba brief, kaya sa putot mo lang kalinasang kamuti! Hala! Hapa! Kamuta na sa salog! Hapa! Oo, sir. Siguro, madamo na sang tao ah. Madamo na sing bisita ang akong amiga nga si Corina. Ginhungod ko gid nga magpaulihi. Kay man, gusto ko ya. Ako gid ang una nga makita. Man, dramatic ang entrance. Ha? Kag ang akon bayo. Piho, nga maturong gid ang ilang mga mata. Ang slit nga daan nga kalaba. Ay, daw makita na ang puwerta sang langit. Ay, ari na ang ila balay. Masaka na ko ah. Uy, malinong haw. Hello! Ari na ako! Uy! Ang mga tao, naghahapa sa salog. Naghahapa sila nga wala sang bayo. Kagara man si Corina, oh. Naghahapa man. Bro, wala sang bayo. Aha! Ay, bago naman iniguro ng hampang sa party ay. Mauba man ko ah. Man, maintra man ako sa ila mo. Dapat, hindi ako mapirte. Kaysang nagligad nga parte. Ako ang nag-champion sa trip to Jerusalem. Kay man, kadasig sa akon magpasabak. Nan, ano na? Mauban ako ah. Nak, pulo sila tanan hublas. Maublas man ako eh. Na, wala na ako sang panapton.
Hublas pa ako kay Eva. Ha? Ay, ana. Mangita na ako sang tuparan Inang dako lawas ang piliun ko ho. Ha? Na, dito ako. Dira ako mahulid. Man, bisa nagahapa siya. May nagalabaw gid gihapon. Hindi ako si isa nga inaw Kadamo sang pinalian ang iya buli. Kaitumpa. Dira ako mahulid Sila tanan niya, nagakulob. Ako makaya. Nan, may dada ako Na, ara na. Nagkaya-kaya na kuya. Uy, cha. Uy, Corina. Maano ako? Wala ka mo makaulat sa ako na. Nag-una na ka mo hampang. Huy, hindi niya hampang. Hold up ini. Gani magkulob ka na. Dasiga. Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Tugtugwas, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan na makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Sa radyo. Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa